Aleluya, gracias Señor. Feliz Navidad para todos mis amados hermanos. Estamos aquí en Calvary en español, conectando la fe con la vida prácticamente para vivir la vida eternamente. Le damos gracias al Señor por este día, mis hermanos. Estamos celebrando la Navidad. Tremendo trabajo hizo el grupo de alabanza. ¿Cuántos pueden dar un aplauso al grupo de alabanza? Tremendo Pastor Beto, se la rifó hoy con toda la música. Le damos gracias al Señor. Estamos bendecidos, mis hermanos. Le damos gracias a Dios. Nuestro querido y amado pastor está de viaje, pero pórtense bien porque nos está mirando. Así que vamos a hacer los deberes, ¿ok? Le damos gracias a Dios. Y estamos, hermanos, en el día de la Navidad. El tiempo ha llegado en donde nosotros estamos celebrando que el Señor, Dios Todopoderoso, no escatimó como cosa a qué aferrarse, sino que Él se humilló y se hizo hombre, mis hermanos, para venir por amor a ti y por amor a mí también. Y estamos en el tiempo de regalos, ¿no? ¿A cuántos les gustan los regalos? Amén, gloria a Dios, hay uno que le gusta. Amén. Y yo me recuerdo siempre en el tiempo de Navidad, mi pastor, mi mentor, el pastor Ángel, él siempre nos regalaba chicharrones. ¿Se acuerdan de los chicharrones? Él siempre nos regalaba chicharrones. Así que hoy, para homenajear a nuestro amado pastor, vamos a regalar algunos chicharrones que tenemos por aquí. Amén. Amén, gloria a Dios. Así que a ver, ¿a quién le gustan los chicharrones? Amén, a ver, ¿a quién le gusta? Por allá, a usted, ahí está. Amén. También había uno por allá, aquel, el de barbita. Sí, el de playera roja. Eso, sí, amén. Amén. Ahí lo veo con cara de más hambre. ¿Quién más? A ver, por acá. Por acá hay el Señor. Sí, el Señor se paró ahí con fe. Amén. Gloria a Dios. Ahí está, gloria a Dios. Bendito Señor. Le damos gracias a Dios. Y es un día, hermanos, de celebración. Un día en el cual nosotros tenemos que celebrar de que Cristo, nuestro Señor Jesucristo, vino a esta tierra por ti y por mí, ¿no es cierto? Y vemos que es un tiempo también de regalos, ¿no? Les decía yo recién que tenemos regalos para darles, así que vamos a continuar con los regalos, ¿amén? Amén, ahí sí dicen amén, ¿no? Cuando alguien está predicando no se escucha ningún amén. Ahora cuando hay regalos, sí, ahí enseguida, ¿no? Amén, gloria a Dios. Pero tenemos regalos, gloria a Dios. Y los regalos en este día, el primer regalo va a ser para la persona que trajo invitados en este día. ¿Quién trajo invitados? Allí hay uno, allí hay dos, ok, allí hay... Ok, ahora vamos a contar, a ver quién trajo más invitados. A ver la persona que trajo más invitados. ¿Quién trajo dos? Acá trajeron dos. Allá también. ¿Quién trajo tres? ¿Quién trajo tres? Allí. Ok, se la llevó entonces. Amén. Ahora vamos a regalar a la persona que ha venido, sí, allá atrás, sí. A la persona que ha venido de más lejos. ¿Quién ha venido de más lejos? ¿De dónde viniste? ¿Cuánto manejás? 1 hora 10 minutos. ¿Quién maneja más de 1 hora 10 minutos? Ahí vino uno de Veracruz. ¿Quién gana eso? ¿De dónde? De Francia. ¿O quién gana eso? A ver. ¿Quién va más lejos? A ver. De Colombia, no, Francia está más lejos. ¿Quién más? ¿Alguien más? ¿De dónde, mi hermana? De México. Ok, Francia está más lejos que México. Es Francia el país, no en la calle, ¿no? Amén. Entonces ahí se lo lleva el de Francia. Amén. Gloria a Dios. Amén. Feliz Navidad, mi hermano.
Y también, por último, quiero también honrar a la persona, a nuestro hermano o nuestra hermana mayor en esta mañana. A ver, ¿quién es mayor de 80? Que levante su mano. Ok, ahí tenemos una. Y acá tenemos dos. Amén. Las hermanas, yo sé que hay muchas acá que tienen más de 80, pero no lo quieren decir, ¿eh? Allí, ok. ¿Quién tiene 90? 90 ya. 90 acá. ¿Quién tiene 100? Gloria a Dios, sí, pueden ser. Allá la hermana tiene 100, dice. Entre usted y su esposo deben contar 100. ¿Quién tiene 95? 95. ¿Mi hermano Torres tiene 90 y cuánto? 90. 90. ¿Quién tiene más de 90? ¿Más de 90? A la una se la lleva don Torres. Amén. Amén. Gloria a Dios. Se la lleva. Amén. Un fuerte aplauso para nuestro hermano, el mayor. Aquí nuestro hermano mayor en la iglesia. Que Dios lo bendiga a nuestro hermano. Perdón, te la tiraba para que me la agarres. Perdón, pensé que me habías visto. Que Dios te bendiga, mi hermana. Así que le damos las gracias al Señor, mis hermanos. Estamos celebrando en este día que hoy es el día del Señor. Hay muchos lugares que tienen algunos problemas con esto, hermanos, pero yo los celebro que un día el Señor, yo no sé si es hoy específicamente, o si es mañana, o si es en un mes, o si es en un año, no me interesa. Lo que me interesa es que un día el Señor Jesucristo se hizo hombre, vino y murió aquí, hermanos, y me trajo salvación, y me trajo redención, libró mis cadenas, que me hizo un nuevo hombre, hermanos, y por eso yo celebro que Jesucristo se hizo hombre. Amén. Y voy a invitar a la más hermosa del planeta y aledaños para que me acompañe en este día a leer la palabra del Señor. Así que vamos a ponernos de pie. Dios los bendiga. ¿Cuántos estamos celebrando? Pero ¿cuántos estamos celebrando una celebración sincera? Aleluya. ¿No? Y eso requiere de un grito de júbilo y de alegría para el Señor. Gloria a nuestro Dios. Gloria al Rey de Reyes y Señor de Señores. Amén. Que Dios los bendiga. Y ahora sí, en verdad, qué guapos que se ven. Hoy sí se ven todos muy guapos. Que Dios los bendiga. Amén. Y vamos a estar compartiendo la palabra del Señor que se encuentra en Isaías capítulo 9, versículo 6. Y dice así: porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, y el principado sobre su hombro, y se llamará su nombre admirable, consejero, Dios fuerte, Padre eterno, príncipe de paz. Y lo dilatado de su imperio y la paz no tendrán límite sobre el trono de David y sobre su reino, disponiéndolo y confirmándolo en juicio y en justicia, ahora y para siempre. El celo de Jehová de los ejércitos hará esto. Amén. Bendito Dios y Padre, en esta mañana te damos gracias, Señor, porque podemos estar en tu presencia para celebrarte, Señor, para celebrarte como admirable, como consejero, como Dios fuerte, como Padre eterno y sobre todo como príncipe de paz, Señor. Bendice, Señor, esta mañana tu palabra y bendice la vida de tus siervos, Señor. Te alabamos, te bendecimos y te damos toda la gloria y toda la honra en el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén. Puede tomar su asiento, hermanos, puede saludar a su compañero, puede decirle feliz Navidad. Amén. Gracias, Jesús. Gracias le damos al Señor por su palabra. Y en esta mañana nos vamos a gozar. Ya nos estamos gozando con todo lo que se ha hecho en esta mañana y el Señor es bueno con nosotros. El evangelista Luis Palau, con el cual tuve el privilegio de conocer y platicar con él,
ya pasó a la presencia del Señor, él contó de una acaudalada familia europea que decidió bautizar a su bebé recién nacido en su enorme mansión. Docenas de asistentes fueron invitados a una minuciosa ceremonia y todos vestidos de largo, ¿no es cierto? Todos bien, así como están ustedes hoy, bien elegantes. Después de que sus elegantes abrigos se depositaron sobre una cama de una habitación en la planta alta de la mansión, a los invitados se les entretuvo con mucha pompa en ese lugar. Pronto llegó el momento de la razón principal de la reunión, que era la ceremonia bautismal del bebé, del pequeño. Pero ¿dónde estaba el bebé? Nadie parecía saberlo, lo empezaron a buscar al bebé. La institutriz o la nana subió corriendo las escaleras y regresó asustada, como hacen ustedes cuando le piden el diezmo, la cara que hacen, con una mirada de desesperación en el rostro. Todos buscaron frenéticamente al niño. Entonces alguien recordó que lo había visto dormido en uno de los cuartos de arriba. Y en efecto, el bebé estaba sobre la cama, estaba enterrado bajo un montón de abrigos, chaquetas y pieles. Habían olvidado, escondido y casi asfixiado al objeto de la celebración de ese día. El bebé cuyo nacimiento celebramos en Navidad está perfectamente oculto bajo el cúmulo de tradiciones y prácticas culturales de esta temporada. En todo momento, mis amados hermanos, amigos, hermanas, en esta mañana, tenemos que poner nuestra vista en el Salvador, en el motivo de la celebración, en el motivo de la Navidad, que es Cristo Jesús. ¿Y quién fue ese bebé que nació en Navidad? Ese bebé que nació en Navidad fue el bebé que cuando él nació, él ya había creado a su mamá. Es el bebé que cuando él nació, él ya había hecho el pasto donde fue apoyado él cuando nació. Ese fue el bebé que cuando él nació había creado las estrellas, especialmente la estrella a la cual guió a esos sabios que fueron a llevarles presentes. ¿Quién fue ese bebé? El bebé fue ese bebé a quien el profeta Isaías en el capítulo 7, el verso 14, nombró Emmanuel, Dios con nosotros. Hablamos del nacimiento más controversial en las discusiones teológicas y filosóficas de todos los tiempos. Porque en la mente de muchos esto simplemente es una locura. Es impensable que pueda haber nacido de una virgen. Pero sin embargo, Jesús no fue el Hijo de Dios porque nació de una virgen, mis queridos hermanos. Él ha sido desde el principio y Él vino del Padre. Gloria a Dios. Él es el Salvador, Él es el Redentor. Él es el pan de vida, es el Señor, es el Creador. Él es el Hijo del Dios viviente, el Hijo unigénito, el Santo de Israel. Él es el admirable, Él es el Maestro, el Rey de los judíos. Él es el profeta, Él es Emmanuel, el abogado, el mediador. Él es el juez, Él es la aurora, Él es el novio de la iglesia. ¡Oh, gloria a Dios! Bendito sea el nombre de Jesús. Él es el Rey de reyes y Señor de señores. ¿Y qué es lo que hace que el nacimiento de este niño, el nacimiento de Jesús, sea incomparable en esta mañana? ¿Por qué es diferente? Y el profeta Isaías utilizó 5 nombres para describir el carácter del Mesías. Estos tienen un significado especial para nosotros, los hijos de Dios. El profeta habla de la realeza de nuestro Señor, el cual significa privilegio de nacimiento. El Señor, como leía la pastora Noemí al principio, en primer lugar, dice la palabra de Dios que Él es admirable.
En primer lugar, Él es admirable. Es un nombre que expresa cualidades excepcionales de guía y de líder. Es la palabra viva, una vida sin pecado tuvo nuestro Señor Jesucristo. Él es admirable. Hermanos, yo me recuerdo cuando la palabra de Dios nos relata que Él estaba allí dormido en la barca y de repente se levantó una gran tempestad y Él estaba durmiendo y lo despertaron los apóstoles y le dijeron: Señor, despierta que perecemos. Y Él se levantó y ordenó a la tormenta que se pare y ellos asustados dijeron: ¿quién es este hombre que aún los vientos le obedecen? Ese hombre es admirable, es nuestro Señor, es tu Redentor, el que te salvó, es el que rompió tus cadenas, el que te liberó. Ese hombre es admirable, es el nombre de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. ¡Oh, gloria a Dios! Bendito Jesús. Primera de Pedro 3:18 dice: porque también Cristo padeció una sola vez por los pecados, el justo por los injustos, para llevarnos a Dios, siendo a la verdad muerto en la carne, pero vivificado en espíritu. El nombre del Señor es incomparable, es admirable, es sin pecado. Su nacimiento, mis amados hermanos y amigos, en esta mañana, su nacimiento fue admirado por los ángeles. Lo podemos ver en Lucas 2, 13 y 14. Dice así: y repentinamente apareció con el ángel una multitud de las huestes celestiales que alababan a Dios y decían: gloria a Dios en las alturas y en la tierra paz y buena voluntad para con los hombres. Bendito Dios. En segundo lugar, también Él fue admirado por los pastores. En Lucas 2, del 15 al 20, sucedió que cuando los ángeles se fueron de ellos al cielo, los pastores se dirigieron unos a otros: pasemos pues hasta Belén y veamos esto que ha sucedido y que el Señor nos ha manifestado. Vinieron pues apresuradamente y hallaron a María y a José y al niño acostado en el pesebre, y al verlo dieron a conocer lo que se les había dicho acerca del niño. Y todos los que oyeron se maravillaron de lo que los pastores les decían. Pero María guardaba todas estas cosas, meditándolas en su corazón. Y volvieron los pastores glorificando y alabando a Dios por todas las cosas que habían oído y visto, como se les había dicho. ¿Cómo no iban a glorificar a Dios? Ustedes se imaginan, mis hermanos, esa escena de ver a los millares y millares de ángeles glorificando a Dios por la salvación, a los hombres por su año de buena voluntad contigo y conmigo. El Señor, hermanos, mandó esos millares de ángeles y ellos alababan al Señor. No eran miles, eran millares, hermanos. Eso tiene que haber sido un espectáculo increíble. Yo me imagino a veces, ¿no es cierto?, cómo sería la visión de esos pastores de ver las huestes celestiales inundando todo el universo, glorificando a Dios y diciendo: santo, santo, santo es el Señor que reina y vive, que ha sido misericordioso con cada uno de nosotros. Y ellos alababan al Señor. ¿Se imaginan ustedes ese espectáculo? ¡Qué cosa tan hermosa, mis hermanos! Y eso fue lo que cautivó el corazón de esos pastores y ellos fueron a adorar al Rey. También Él fue admirado por los magos del oriente. Al entrar en la casa vieron al niño con su madre María, postrándose le adoraron y abrieron sus tesoros y le ofrecieron presentes: oro, incienso y mirra. Le ofrecieron regalos. Y hablando de regalos, mis amados, un niño pequeño estaba escribiendo una carta a Dios acerca de los regalos de Navidad que deseaba él en su corazón ardientemente. Señor, he sido bueno por 6 meses, le dijo el niño, escribiendo la carta. Pero después empezó a reflexionar y dijo que no le podía mentir a Dios. Entonces tachó 6 y puso 3. Después de una pausa y pensó: realmente no he sido bueno por 3 meses. Y puso 2 semanas. Hubo otra pausa y tachó también eso. Entonces el niño se levantó de la mesa y fue al nacimiento donde tenían las figuras de María y José. Agarró la figura de María
y regresó a escribir de nuevo: querido Dios, si quieres volver a ver con vida a tu madre, dame el regalo que te pedí. Es que nosotros nunca vamos a poder hacer lo suficiente para poder merecer, mis hermanos, el regalo que Dios nos dio. Nunca, jamás vamos a poder hacer lo suficiente. No somos buenos ni siquiera un solo día. El Señor Jesús dijo una vez, en una oportunidad: no me llamen bueno, solamente mi Padre que está en los cielos es bueno. Nosotros no podemos hacer nada, por eso es que necesitamos un Redentor, por eso es que necesitábamos que viniese un Redentor para salvar nuestras vidas, para morir por nosotros, para nacer y morir por cada uno de nosotros. Su vida y su ministerio fueron admirables. Mateo 7:28 dijo: y cuando terminó Jesús estas palabras, la gente se admiraba de su doctrina. Él era admirable, él abría su boca y la gente se quedaba allí admirada de su doctrina, admirada de su palabra, admirado de su poder, admirado de su amor, admirado de su paciencia, admirado, hermano, nuestro Señor Jesucristo es admirable. Es alguien a quien nosotros podemos admirar en este día. Su vida y su ministerio fueron admirables. En segundo lugar, Él es consejero. Consejero es la palabra viva, Él es la guía infalible, es la inextinguible sabiduría, la verdad y el camino. Jesús da consejos adecuados y necesarios para tu vida. Así que en este día, mi hermano, mi hermana, mi amigo, ven a los pies del Señor, que Él tiene un buen consejo para ti. Y el consejo que te da hoy el Señor es que entregues tu corazón para Él, el Redentor de tus vidas. Que Él vino y murió para que tú tengas vida, y no solamente una vida cualquiera, sino una vida completa, una vida llena de paz, de gozo, de amor, de armonía. Él quiere restaurar tu vida, Él te quiere sanar, Él te quiere dar una nueva vida, Él quiere darte esperanza en este día, Él te quiere levantar, Él te quiere romper las cadenas, Él quiere darte gozo en este día. Celebra la Navidad especial en este día. A partir de hoy vas a decir que realmente el Señor nació en tu corazón. Bendito Dios, Él es el consejero. Isaías 11, 1 y 2 dice: saldrá una vara del tronco de Isaí y un vástago retoñará de sus raíces, y reposará sobre él el espíritu de Jehová, espíritu de sabiduría, de inteligencia, espíritu de consejo y de poder, espíritu de conocimiento y de temor de Jehová. Todo eso tenía nuestro Señor Jesucristo. ¿Se imaginan ustedes, mis amados hermanos, el espíritu de Jehová, espíritu de sabiduría, una sabiduría sin igual, una sabiduría excelente, mis hermanos, una sabiduría que no había con qué compararla? Pero no solamente eso, también tenía espíritu de consejo y de poder, mis hermanos. Él aconsejaba con poder. Cuando Él aconsejaba, decía sus palabras con autoridad, y lo que Él decía, eso se cumplía, mis amados. Consejero es alguien que guía a otros por medio de sus palabras, ya sean de amonestación, ya sean de exhortación o de ánimo, y provee dirección para el éxito que consiste en hacer su voluntad. Así que en esta mañana te invito a que sigas el consejo del Señor. Sigue la palabra del Señor. Aquí está todo el consejo que tú necesitas para tu vida, para poder caminar en integridad, para poder caminar en santidad, para tener una vida plena, una vida llena de amor y de poder en el Espíritu Santo, una vida que te va a llevar a beber de las aguas que el Señor tiene preparadas para ti. Esta palabra te va a dar vida, te va a dar gozo, te va a dar esperanza. Aquí está todo el consejo que tú necesitas de parte de tu Dios. Bendito sea el nombre de Jesús. Solo Jesús es la fuente del consejo. Proverbios 2:6 dice: porque Jehová da la sabiduría, y de su boca viene el conocimiento y la inteligencia. Job dice en el capítulo 12 del verso 13, dice: con Dios está la sabiduría y el poder, suyo es el consejo y la inteligencia. Él aconseja a la conciencia humana, mis hermanos. El Salmo 16:7 dice: bendeciré a Jehová que me aconseja. Aún en las noches me enseña mi conciencia. Bendito Dios. Cristo mismo lo dijo en Juan 6:63: el Espíritu da vida.
mas la carne no vale para nada. Las palabras que les he hablado son espíritu y son vida. Las palabras del Señor son espíritu y son vida en esta mañana. El apóstol Pedro dijo en Juan 6:68, dice: Señor, ¿a quién iremos? Solamente tú tienes palabras de vida eterna. Así que en esta mañana, mi hermano, mi hermana, mi amigo, te puedo asegurar y te puedo dar un consejo de que puedas venir con confianza a aquel que te puede dar una palabra de vida, una palabra que te va a levantar, a restaurar en el nombre de Jesús. Y en cuarto lugar, Él es el Padre eterno. Él es el Padre que te ama, con amor eterno te he amado, dice la palabra del Señor en el profeta Jeremías. Por tanto, yo te prolongué mi misericordia, dice el Señor. Él te ha prolongado su misericordia porque te ama, mi hermano, mi hermana, mi amigo en esta mañana. Tanto te ama el Señor que envió a su único Hijo, al unigénito Hijo de Dios, a nacer en un día como hoy. Con amor eterno te he amado, dice el Señor. Y Él te ama eternamente porque su amor eterno quiere decir que Él quiere tener una eternidad juntamente contigo. Él no te quiere amar por un día, por un año, por dos. Él te quiere amar por toda la eternidad. Él murió en la cruz del Calvario para darte una eternidad juntamente con Él. Ese es el amor de Cristo Jesús. Oh, gloria a Dios. Bendito Jesús. El Padre eterno. El teólogo Dale Bruner escribe: David Peterson, ex pastor de la primera iglesia presbiteriana de Spokane, en Washington, habló de la ocasión en que él estaba preparando su sermón, cuando entró su pequeña hija a su oficina. Papito, le preguntó la hija, ¿podemos jugar? Lo siento en el alma, mi amor, pero estoy en medio de la preparación del sermón, contestó él. En aproximadamente una hora voy a terminar y con mucho gusto voy a ir a jugar contigo. Ok, está bien, papito, le dijo ella. Cuando hayas terminado, te voy a dar un tremendo abrazo. Muchas gracias, papito, le dijo la niña. Cariño, le dijo la niña. Se dio media vuelta y se iba para la puerta. La niña se dirigió a la puerta y dio media vuelta, y según las palabras de él, dio media vuelta y corrió hacia su padre y le dio un abrazo de esos de quiropráctico, de rompehuesos. Y él, le dijo: cariño, me dijiste que ese abrazo me lo ibas a dar cuando terminara de hacer la prédica, cuando yo terminara de hacer mi trabajo. Y la niña le dijo: papito, eso solamente yo quería que tú supieras lo que te espera cuando termines de hacer tu sermón, lo que te espera cuando tú termines. Y ese es el significado de la Navidad, mis hermanos. Es que Dios quiere que sepamos, por medio de su primera venida, lo mucho que debemos esperar en su fabulosa segunda venida. Eso es lo que el Señor representa en esta Navidad. Que tú y que yo sepamos, mis hermanos, lo que nos espera. Vale la pena, amados, vale la pena seguir luchando. Vale la pena seguir batallando. Vale la pena seguir caminando. Vale la pena seguir buscando a Dios. Vale la pena, mis hermanos, nos espera una grande recompensa. Vale la pena aceptar a Cristo. Vale la pena, mis hermanos, seguir caminando. Vale la pena servir a Dios. Vale la pena, mis hermanos, vale la pena. El Señor pronto va a venir por nosotros. Vale la pena hacer el esfuerzo. Sigan adelante. Sigan, cobren fuerza en esta mañana. Agarren nuevas fuerzas en esta mañana. Si no tienen ninguna, el Señor los puede renovar en esta mañana. Vale la pena servir a Cristo, mis hermanos. Vale la pena servir a Dios. Oh, gloria a Dios. Bendito Jesús. Él es el Padre eterno. Esta frase expresa el cuidado paternal que viene de parte de Cristo. Debe entenderse que Él no tiene límites de tiempo. Él es nuestro Dios, nuestro Padre. Este título, mis hermanos, no entra en conflicto con el de la primera persona de la Trinidad, con Dios Padre. Nuestro Dios es uno y Él es trino.
Juan 14:9 nos relata, Jesús dijo a Felipe, el que me ha visto a mí, ha visto al Padre. Él también es eterno, el Padre eterno también significa que Él está presente en todos lados. El Señor posee los atributos de eternidad y omnipresencia, mientras reina sobre el trono de David y dentro de los corazones de los redimidos por Él. En Juan capítulo 1, verso del 1 al 3, nos dice, en el principio era el Verbo, y el Verbo era con Dios, y el Verbo era Dios. Este era en el principio con Dios. Todas las cosas por Él fueron hechas, y sin Él nada de lo que ha sido hecho fue hecho. Bendito Dios, mis hermanos, gloria a Dios. El niño que nació en ese día fue el niño que es de la eternidad hasta la eternidad. Es aquel que por Él fueron hechas todas las cosas. Lo que tú ves, lo que tú no ves, por Él fueron hechas todas las cosas, mi hermano. Por Él y para Él fueron hechas. El Rey del universo, el Señor de señores. A Él estamos celebrando en este día. Y por último, Él es nuestro príncipe de paz. Príncipe es un líder, una persona exaltada, revestida de autoridad. Príncipe de paz, la paz relación de armonía entre las personas, sin enfrentamientos ni conflictos. Concordia, conciliación, acuerdo, amistad, unión, entendimiento, todo eso vino a traer nuestro príncipe de paz. Él vino a ser el puente que nos estaba dividiendo. La palabra de Dios nos dice, mis hermanos, que Él vino a hacer un puente entre Dios y nosotros. Antes nosotros estábamos destituidos de la gloria de Dios. Pero el Señor un día se dignó a venir y nacer por ti y por mí en esta tierra, a ser el puente que nos reconcilia con el Señor. Ahora, hermanos, estamos reconciliados con el Padre y podemos, hermanos, acceder a la presencia de nuestro Padre Celestial por medio de nuestro Salvador y nuestro Redentor Jesucristo. Por medio de Él, hermano, Él es el puente que nos ha hecho el camino al Señor. Él, hermano, rompió el velo que nos dividía de la presencia del Señor. Hebreos 4, hermanos, nos dice que podemos entrar con confianza delante del trono de gracia del Señor para hallar el oportuno socorro. Tenemos acceso directo por la sangre del Cordero de Dios, aquel que nació en un día como hoy. Gloria a Dios. El Señor, hermano, hizo el puente. ¡Oh, gloria a Dios! Ahora tú puedes ir con confianza delante del trono de la gracia del Señor. Bendito Jesús. Gracias, Señor, porque es el trono de la gracia donde Él nos da lo que no nos merecemos. No nos merecemos nada de parte de Él. Por eso es gracia, es un don inmerecido. No te mereces nada, mi hermano. Si tú te crees que te mereces algo, no te mereces nada, es todo por gracia. Hermanos, si estamos parados hoy, si estamos sentados acá, es porque Cristo ha tenido misericordia de cada uno de nosotros. Es porque Cristo, hermanos, nos ha traído, es porque Cristo nos ha salvado. Es porque Cristo dio su vida en un día como hoy, hermanos, y se dignó a venir y morir por nosotros. Hermano, a veces yo me pongo a pensar, pienso a veces también. Y digo, Señor, ¿cómo te humillaste? Filipenses capítulo 2 nos habla de eso. De cómo Él se humilló. Se humilló, dice la palabra de Dios, y se hizo hombre. Yo me imagino, ¿no? Como cualquiera de nosotros que no quisiéramos hacer una mosca o una hormiga, ¿no? ¿Quién querría hacer eso, no? Pero hermanos, eso es más todavía, porque esas son creaciones, nosotros somos creaciones. La hormiga es una creación, la mosca es una creación, pero Él es el creador, hermano. Él es el Rey del universo. Él es el que los cielos de los cielos no lo pueden contener. Su poder es tan grande, hermanos, que Él mira desde arriba, mira el cielo y todo lo que Él hace. Él es más grande que todo eso, mis hermanos. El Rey de reyes, el Señor de señores. Él se dignó a morir por ti y por mí, hermanos. Y nació en un día como hoy. Por eso es que celebramos, por eso es que cantamos, por eso es que saltamos, por eso es que le damos gloria, por eso es que celebramos, hermanos, de que somos hijos de Dios, de que Él nació en un día como hoy en nuestros corazones. Gloria a Dios. Bendito Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Señor.
Bendito Dios. Entonces, para aterrizar, mis hermanos, 5 virtudes que pueden estar en tu vida si entregas hoy tu corazón al Señor Jesús, que Él es el centro de la Navidad. Él, en primer lugar, es admirable. Su vida, su ministerio fueron admirables. En segundo lugar, es el consejero. Él tiene el consejo que tu alma necesita para que vivas. En tercer lugar, Él es el Padre eterno. Él es tu Padre y Él se preocupa por ti. En quinto lugar, es el príncipe de paz. Jesús hace un llamado y te dice: venid a mí los que están trabajados y cargados, y yo les haré descansar. El que a mí viene no le echo fuera, dice el Señor Jesús. Y existen otras muchas más razones por las que Cristo te quiere salvar en esta mañana. Pero una de las más importantes de que Él te quiera salvar en este día es que Él te ama inmensamente. Es que su amor por ti es incomprensible. Inmensamente, y Él quiere estar contigo. Él piensa que tú eres lo mejor, aunque tú pienses que no eres el mejor, que no eres la mejor. Él piensa que tú sí eres lo mejor, que tú eres la mejor. Él tiene tu foto en su refrigerador. El Señor tiene tu foto en su cartera. Así te ama el Señor. Tú eres muy importante para Él. Tú eres lo más importante para Él. Él te envía flores cada primavera. Así es el amor de Él. Él te envía una madrugada cada día, un amanecer para ti, porque te ama. Él podría vivir en cualquier parte del universo, pero Él escogió vivir en tu corazón. Siempre que tú hablas, Él te escucha. Su oído está presto a tu clamor, a tu oración. Y el regalo que Él nos dio en este tiempo, el regalo de la Navidad, incomparable, inimaginable. Así que en esta mañana te invito a que aceptes ese regalo que el Señor te está dando, que lo puedas aceptar en tu corazón. Acepta, mi amigo, mi amiga, en esta mañana, los que están aquí, los que nos están mirando, en línea también. El Señor está loco de amor por ti. Él quiere pasar una eternidad juntamente contigo. Acéptalo, mi amigo, Él está loco de amor por ti. Y eso es tan simple como decirle al Señor: Señor, reconozco que he pecado, Señor. Arrepentirte, pedirle perdón y cambiar tu vida. Y decirle al Señor: ayúdame, Señor, a cambiar mi vida. Y poder celebrar la Navidad más hermosa que puedas celebrar. Así estés solo, puedes estar acompañado, así como cuando nació el Señor estaban millares y millares de ángeles allí a su lado. ¿Cuántas veces hemos estado solos, pero cuando estamos con el Señor no nos hace falta nada, más que su presencia? Cuando tenemos la presencia del Señor lo tenemos todo. Podemos estar rodeados de miles de personas, pero si no tenemos al Señor en nuestra vida estamos solos. Pero cuando lo tenemos a Él lo tenemos todo. Y en esta mañana el Señor te está hablando, el Señor quiere tener un encuentro contigo. Así que te voy a invitar a toda la iglesia, por favor, que cierren sus ojos allí donde están. Y vamos a estar orando. Voy a pedir que me ayuden en esta mañana. Este es fácil, tienes que admitir que has pecado. Tienes que basar tu salvación en la obra de Cristo, no en tus obras. Como habíamos dicho al principio, que nuestras obras no sirven de nada. Confiesa a Jesús como tu Señor, Dios y Salvador en esta mañana y dedícate a vivir para Dios y deja tu vida de pecado para atrás. Si deseas decirle sí a Cristo en esta mañana para obtener la salvación de tu alma y la vida eterna en el cielo,
te voy a invitar a que ores conmigo. Vamos a orar toda la iglesia, por favor. Señor Jesús, en esta mañana me arrepiento de mis pecados. Me arrepiento de mi vida pasada. Señor, me rindo a ti en esta mañana y te agradezco por tu Hijo amado, el Señor Jesús. Te agradezco por haberlo enviado en la Navidad. Señor, hoy te recibo en mi corazón y celebro la Navidad en mi nueva vida. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Ahora, si tú hiciste esta oración por primera vez, como la hemos hecho todos y cada uno de nosotros por primera vez, te voy a invitar que allí donde estás, por favor, puedas levantar tu mano para poder seguir orando por ti y darle gracias a Dios por tu salvación. Amén. Que Dios te bendiga, que Dios te bendiga. Amén. Amén. Gloria a Dios. Que Dios bendiga a todos mis hermanos. Que puedan tener la mejor Navidad de sus vidas, también a los que están en línea, ¿no es cierto? Por favor, escríbanos. Envía un texto, un mensaje de texto a C Nueva Vida, al número 94.000, y allí nosotros vamos a estar contactándote y dándote información sobre los nuevos pasos. Hermanos, estamos celebrando la Navidad. Que Dios les bendiga a cada uno de ustedes, hermanos, aquellos que quizás no levantaron su mano en esta mañana, pero aquí, hermanos, tenemos una mesa con información y también para darles algunos regalos para aquellos que aceptaron hoy al Señor en su corazón. Y seguimos celebrando, hermanos, amén. Vamos a ponernos de pie y le vamos a dar gracias a Dios por esta Navidad. Gracias al Señor por todo lo que Él está haciendo en nuestras vidas. Gracias al Señor porque Él ha sido bueno, Él ha sido maravilloso con cada uno de nosotros. Recuerden, mis hermanos, que en esta tarde tenemos un poderoso servicio de Nochebuena, en el cual vamos a estar cantando alabanzas al Señor en un tiempo un poquito más solemne que el de hoy. Vamos a estar cantando y alabando al Rey de Reyes. También vamos a compartir la Santa Cena del Señor y vamos a tener un poderoso mensaje de parte de Dios para nosotros. Amén. Así que vamos a orar, hermanos, para concluir y vamos a seguir adorando al Señor. Amén. Padre, te doy gracias, Señor. Gracias por tu palabra, gracias por tu amor. Gracias por tu Hijo unigénito, Señor. Gracias porque en un día como hoy, Señor, tú enviaste a tu Hijo a morir por cada uno de nosotros, Señor. Gracias porque tú naciste para morir, Señor. Y te damos gracias por todo lo que tú has hecho. Ahora, Señor, en el nombre de Jesús, Padre, te pido que tu amor, que tu misericordia alcance a cada uno de mis hermanos y de mis hermanas. Aquellos, Señor, que te han aceptado como su Señor y Salvador, Padre, que tú puedas nacer en sus vidas en este día, Padre, que tú te puedas revelar a sus vidas, que tú puedas hacer, Señor, el consejero, el Padre eterno, el príncipe de paz, Señor, en sus vidas, Señor, aquel admirable, Padre mío, en sus vidas, que ellos puedan sentir que tú estás a su lado como un poderoso gigante, Señor. En este tiempo de Navidad te pido, Señor, que tú traigas, Padre, un tiempo de paz, un tiempo de consuelo, Señor, a aquellos que están desconsolados, Señor, que tu amor los abrace en este día, Padre, oh Señor, y que nosotros pronto, Señor amado, podamos recordar, Señor, que todas estas luchas, que todas estas pruebas y estas tristezas, Señor, no nos desenfoquen, Padre, oh Señor amado, de lo que es la Navidad, Señor. La Navidad, Padre, es que un día, Señor, tú viniste a este mundo a nacer, Padre mío, para que tengamos vida eterna juntamente contigo, Padre. Oh Señor amado, y esa nueva venida,
vida, Padre, está muy cerca, Señor. Y eso no se compara, Señor. Estas breves tribulaciones que podamos tener, Señor amado, en esta tierra, no se compara con toda la gloria, Señor, que tú tienes preparada, Señor. Yo quiero ver esa mesa, Padre, que tú tienes preparada para nosotros. Yo quiero ver tu rostro. Yo te quiero abrazar, Jesucristo. Yo te quiero ver, Señor, cara a cara, Padre. Quiero gozarme juntamente contigo por toda la eternidad, Señor. Gracias, Padre mío. Yo te alabo y yo te bendigo en esta mañana, oh Señor, y bendigo a cada uno de tus hijos y de tus hijas, Padre. Oh Señor, gracias, Señor. Oh Padre, porque ojo no vio, ni oído oyó, ni subió al corazón del hombre. Es lo que tú estás preparando para tu iglesia, Padre. Oh, gloria a Dios. Gracias, Señor. Yo te alabo, Padre. Te bendigo en esta mañana y te doy la gloria y la alabanza, Señor. Gracias, Padre mío. Oh, Señor, te alabo y te bendigo, Padre. En el nombre de Jesús, y que cada uno de mis hermanos puedan tener el pan, Señor, para poder celebrar en esta noche, Señor, en esta cena de Navidad, celebrar que en un día como hoy, tu Hijo, tu único Hijo, tu unigénito Hijo, Señor, se humilló y vino y se hizo hombre por nosotros. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Que Dios les bendiga y que Dios les guarde. Que Dios les mire con cariño. Que les mire con agrado, que les mire con cariño, que les sonría, que los abrace, que les dé paz y que puedan pasar una buena Navidad en esta noche. Les amamos, todo el equipo pastoral les abraza y les amamos. Amén. Que Dios les bendiga, mis amados hermanos. Bendiciones.